Почему, заходя в лес, буряты делают подношения? Наука только сейчас делает первые шаги к пониманию того, что для бурят является частью обычной жизни. В результате многолетних исследований канадский профессор Сюзанна Симард совершила революционное с научной точки зрения открытие о том, что лес — это не отдельные конкурирующие между собой деревья, а единый живой организм, который у бурят издавна называется хангай. Когда-нибудь наука сможет подобраться и к тому, как лесные животные встроены в этот единый организм, и объяснить то, что говорит Анатолий Сыренов. Хангай гэжэ үгэмнай ехэл удхатай үгэ лэ даа. Энэ бэеэ хада уулаа зайжа һууһан амитадай эзэн болоно юм даа. Баабгай, шоно, шандаган, заахан харайжа ябаһан хэрмэдүүд, дээгүүр ниидэжэ ябаһан шубуунуудай, тиигээд харсагууд, бүргэдүүд, хуу эдээнэй баабайнь болоно юм даа. Хуу хайрлажа, харалсажа, харалсажа, абалсажа ябаха тиимэ эзэн юм даа. Тиигээд модо руу ошоходоо хуу сай юумэ үргөөд, хуу һайн һайхан ябаад ябахын түлөө бидэ сайгаа үргэнэбди. Тиигээд буряад арад зомнай энэ буряад хэлэеэ һонирхожо, буряад хэлэн соомнай ехэ һонин удханууд байна юм даа. Буряад хэлэеэ үзэжэ, заахан үхибүүдтээ хайрлангаар үгэжэ, хуу һайн һайхан ябахымнай болтогой. Хүндэтэ нүхэд, осваивайте богатый, философский, многогранный бурятский язык. Информация в описании.